ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Enteng, apay nga uray kala bum-bumsag asumungad. Ada nakita ka white lady. Diyan po ti manggadita dalan. Anya ti aramiden ti white lady ako nam. Tapay apirmay abuteng mau. Nakatakder iti po ti mangga. Imposible imot da ita. Jak mamate iti ibagbagam. Di nagtumot patsin. Intaman nga ron kitaan. Umay ka, ta isurom ti nakakitaam. Manjak lakit din. Letakit, in ka magsinsinarakan iti white lady. Jak mamate nga ada white lady. Tapno mamate aken ka. Umay ka, tadwa ta amapan mangkita iti white lady ako na. Di mo ka din makita, ti puraw akon ko nakiti po ti mangga. Puraw laeng dayjay. Hanggang sa anak amamati white lady. Asit ganta takita man no white lady nga agpaisaw. Jak lakit di kaya ti umasinag ijay. Kasalun no, al-alyaan data. Ay. Saan ka nga agsublay? Tagmay-may saka ijay balay. Ad-adda asurutan na ka ti al-alya. Nala, mapanta ijay poon ti mangga. Nagturad kakit din, banang. Di ka kadi mabutang. Anya ko mga iti kabutang kaw. Adda ka din nadamag mo pinatay ti al-alya? No pinatay ti tao, isua. Agawin takil din. Apay anak kakidam ka. Kasanungay makitam ti pagnaanta. Jak nga ron kayo makita ti al-alya, banang. Kasanon no makadalapos ka dita iti bato kat matulid ka. Di mo ka di kabutang ti madugulan. Adatan dito poon ti mangga. Flashlight ak ti poon na Anya ti makitam, Inteng. Oy, agmulagat ka ngamin Anya ka diti makitam banang. Jak kaya ti agmulagat. No di ka pa'y laag mulagat, itarayan ka ditoy. Itaray ko ti flashlight. Di na kitarayan, parang agmulagat akon. Anya ita ti makitam, iti puon ti mangga? Sako, apuraw ba't kayang parang. Kasano ako nam white lady dayta? No di kakot mauyong. Agkut-kutimot kami itay lumabasak parang. Siyempre, no agangin, agkuti tasako kat nga road. Ay kung naklakit din, no puno white lady itayin. Mandi po dita. Sana kung nga agbutang iti al-alya. Ibadag kung to pa dita nga al-alya. Arame ti pakakitaan, Inteng. Saan nga iti saulaan? Pudno nga ti bagbagada white lady ijay puon ti mangga. Mamatpati ka. Sa ulang dagiti takrut da ita. Ngem adumag ti mangibagbagaan nakita da kano ti white lady ijay. Mamati ka, mate. Kanayo na kalumabas ijay iti rabi katawampay ti nakita. Pudno nga ti kunada at third eye. Pulos, patpatsya, mate. Imahinasyon lang ti tawa na alikutay ti utak na. Kabuteng mo ka di ti al-alya? Agdangran nga tayo dagiti al-alya. Tapi akabuteng dagiti takrab. No si ka ti makakita. Saan ka nga tanga agbutang? Masungbatak na ita sa ludsod mo inton makakita akaw. Ay, iti kanuman. Diyak kaya ti makakita iti al-alya. Imbag tanadanon kayo adwa kukumaray. Good morning. Ay, addan sakit ipadamag mo marituyang. Nakakita kayo kadain iti al-alya. Jay laeng tao, abinirngasan da iti pugot di tamyanan tinakita. Jay pudno nga al-alya ti kunak. Ay, idirabi kuna ni Inteng nakakita iti white lady. Ijay kano puon ti mangga. Napan kami adwa ta pinilit ko. Apay pinilit mo?
Kayat ko nga rod makita, nupod numatlaang ti ibagbagana nga alalya. Anya nga itinakita, Maray. Ay na, Maray, sako ana isabit itipuon ti mangga. Apay anak kasabit day tasakaw itipon ti mangga. Jay mat gayam kanukunkuna da white lady jay sirok ti mangga iti rabi ay ket puraw anak kasabit asakaw. Kung nakto magkingabo nga lang tinasariwawa ka pa nagpampanunot ti kunada nga alalya when white lady. Iso nga ita, naturod kanaw ni Kapitan, saanin amabutang iti bagbagada nga alalya. Aha, nga ta, kano may samay da di atakrot, bukod na nga uraw kit kabutang na. Ah, oho, adayamot kabutang na ti bukod na nga urok. Ningarod Kapitan ngay, numapuutan na ti urok na ibaga ng alalya. Ah, oho, nalabos ka mag. Mapuutan ayamot ti bukod mo nga uraw. Nadamag ko ang naturod kayo kanon, Kapitan. Apay ko man, no naturod na, Kapitan. Napanak nga minidya kataltalunan, May. Mapan ko kumaipaturong ti danom. Tain paturong damat amin ijay kukwa da makariyo, Kapitan. Anya ita, ti kayat mapasamak. Sana ka nagtuloy. Gapo iti nakitak nga adu abutat taw. Butat taw. Diyak pa yung nakakita, iti butat taw. Kaslad da silaw da, Kapitan. Iso asa anak ka nagpatuloy. Ay, matyanan ti taltalon, May. Taawanan ti agturong adanom. Masapol na paggudwaan nyo ti danom, nga agapoy jawain. Sana ko amin ni makaryo ti danom. Mapan ko nga rod ko maibesang ti tambak da, tapno maurnungan mat ti danom ti talon, May. Saan akong nagpatuloy, gapo iti nakita kabutat taw. Si kakadila ang tinakakita iti butat taw, iti kataltalunan. Kung na ti asawa ni Makaryo, nakita na kanumat, Kapitan. Aduda ka no, iti kataltalunan da. Anya ti pampanunutem, Inteng. Jay man imbaga ni Kulasa, nga anda ka no nakita na iti asawa ni Makaryo, butat taw. Ah, nakakitaan da ka no? Jay ka no nga ron talon da Makaryo. Kunam, anaturad ka. Ingkaman nga ron kitaan, nupod nung adda butat taw ijay. Dahil talagayam. Awan kabutang ko, uray anya nga alalya. Ibadda-badda ko ina Na, ay, nagsaya aten, nupod no day ta nga imbagam, Inteng. Ay, siyak ti kaunaan amangitan dudukan ka, akas naturad a Kapitan, no saan mo akabutang ti alalya. Masapol nga ipakitak na naturidak a Kapitan. Ay, imbag ta nasabat ka, Kulasa. Pudno ka di nakakita ka iti butat taw. Wan, Kapitana. Kaslabaggang ti matana. Agalis-alis iti nagtakderan na. Ay, pudno nga raw ti bagbagada a butat taw. Saan ka kadi ang mamatay, Kapitana? Ay, kaslangamin imposible ti ibagbagam. Ay, kaya't kuman ti makakita iti butat taw akon kunayaw. No kayat niyo ang makita, mapan kayo iti kataltalunan da Makaryo, Kapitana. Masiguradok ang makakita kayo mat. Awi, sakman nga ron ni Inteng. Tamapan kami inton rabi ijay talon da Makaryo. Wan man, Kapitana. Umayak kumamat, taibasang ko ti tambak da. Tapno adamo makadanon adanom iti talon, May. Iti aldaw ti panangibasang mo? Adda kalapaw da iti asidag ti talon da, Kapitana. Bambantayan da. Iparit da nga adda mangibasang iti tambak da. Iso nga iti rabi ti panangibasang mo kuma. Wan kuma, Kapitana. Uray pututan da iti kabigatan na. Nulakit da iti adda maurnong adanom iti talon may iti agpatnag. Agsip ngutan, Maray. Papanam ka day, taada pa'y linteng ay gemaw. Ay mapan kami ija kataltalunan. Itapay taagsip ngat, Maray. Itay pa'y kumata na lawag
Ay, adda nga rod kayat ko ang mapanagnakan. Anya ka di ti kayat mo ang mapanagnakan. Ay, saan ka ang maawatan? Ay namaray, kayat ko ti makakita iti butataw ako na ni Kulasa. Apay ti butataw. Apay akayat mo ti makakita iti kasta. Nupod numatlaang at ibagbagada wenno saan. Padamagan nakmot nga rod no adda makitam. Wen. Ay, mamati ka kading adda makita mi abutataw, maray. Ay, dayta ti jak mo maray. Isu nga imbagak nga ibagamot kanyak. No anya ti resulta ti papanam. Ay, kaduwak ni Enteng amapan ijay kataltalunan. Ay, Enteng, apay akum kumpet ka kanyak. Ay, nakakidam ka kadimanan asamursurot kanyak. Ay, saan mo't panang? Apay ko nga kidemak nga. Naturod na tiyo kapitan nga asawam tapna mo. Apay nga ron amabaybayag ka amag na. Ay, paiguyod ka matan. Saan mo't panang? Magna ka iti tambak nga agpadaya, ta agpala udakmet. Agdin nanon ta iti pungto akakaykaywan. Sa pa'y nakudrip ti may saalin ti. Ang mga no may dapi dyan. Ay, di mo ko na amabutang kamanan. Kunamat, naturad kan. Naturad akmat. Sige, agpadaya akta, agpalaot ka mat. Sige nga, Rod. Barang makita ta, no anya ti itsura ti butataw. Gayimak man kitday, ta butataw. Barang adakid di itin na apagsayaatan. Nagpalaot din ni Panang. Darasik, tapno makadano nakadagos iti pagsabatan mi. Ang mga no dagang paiso ti butataw. Ay, saan nagpadlaw ang mabutangak? Darasak ti magla. Naidap ti flashlight. Ay, nasibgat. Adda makita, kakaslamata. Ay, umasinagan kanyak. Manta, lipak ka kiti napigsa. Tapno di nakmasidgan. Alay ko. Ay, natangkan mo't gayam ti butataw. Ay, nagsakit ti imak nga inlipak ko ti butataw. Pukawak man ni Banang. Banang! Umay ka dito. Nagindap ti flashlight ko. Ay, nasibgat dito yung Banang. Ay, anda kiti asidag. Umay ako. Dali, lipak ko itay abutataw. Nagtangkan mo't gayam ti butataw. Anya, adalinipak mo abutataw. Imposible. Kat no nasip nga dito ayan mo. Nalawag ti mata na isalinipak ko. Kasla damari ba nang tinakitak alimabas itay? Napanandangata kat sumipngetang. May kakaday tadamagam laeng no sa dino tinapananda. Mapanda ka no agbiro kiti butataw. Anya, mabirok ayamot ti butataw. Nasipngetang. Kaya't kano ni Maribanang ti makakita iti butataw akas iti nakita ni Kulasa. Nakakita ka din ni Kulasa iti butataw? Dayta kano ti imbaga na, iso akayat mat ni Maribanang apanagnakan, nupod no nga da butataw. Oray ni Badungkaw, partuat kanulaang tinaalikutag apanunot dagita. Ay, jak amumot no agpaisaw no saan? Ngam, iti da ito'y akabakit kaon. Jak pa'y nakakita iti ibagbagada nga agkakanat nga alalya. Oray mo't kit di siya ka. Matikawak nupod na wunusan. Ngam apay ngay nga adda pagbut-but ngan tayaw. Di tayo pa'y mo nakakita. Ay, silawan ka man no ayan tikun ko nam abutataw. Sang mukmut itay, isalinipak ko. Dayta ka din napuuran apong dol di tasangom. Ay, adamot ngamin kulalanting agsilsilaw. Kimpot di takayo. No kasta, kulalante, ti nakitak akaslamat ta asumsumgad. Ay na, gapo siguro tamabuteng ka. Kan nasip ngat, matan ti panagkitam iti kulalanti akimpot iti kayo.
Kasla matamat nga minti panagkitak, iti ikulalanti, iti sikiganti pungdol. Linipak mo mat adagaws? Ita, sika tinasaktan, tapong dol ti linipak mo. Nasakit lakat nga ron, ti imak. Pungdol mo't kayam, jay kasla umas asilag. Ndala, agawitan. Sana pudno ti ibagbagad ang alalya, kanuan niya pa'y dita. Kumusta tinapanan nyo, paray? Adda ka din nakita yung abutat tao? Awan nakitak, abutat daw. Idi na iduptilintik. Nakitak nga da kasla biggang amata. Anya, biggang amata? Kaya't mo asawain, sabali mananday ta biggang amata. Gaputa natarantaak. Linipak ko, ti ayan ti kasla mata. Nasaktanak tapong dulmot gayam, nagdiswan ti kulalanti. Agsilaw-silaw mat ti kulalanti. Di mo lakit na bigbig mo tayo, no kulalanti ti agsilsilaw, paray. Saan mo't kami na may sa kulalanti, no di kat aduda. Kimpot da iti pungdol. Nagrangrang ti silaw da, tanasip ngad. Pagbutbut nga dagiti tao, ti mangmangig da. Awan nga rod to ang nakakita. Awan nga rod, pare. May saak mat, linipak ko ti pungdol. Inatap ko kit din, abutat daw. Iso ajak kabutang ti ibagbagada. Tawan pa'y matipod no, nakakita, paray. Huwag sang agpaso, pare. Aging ka ita. Nasakit pala ti imak. Pinaglipak ko iti ipagarap ko, abutat daw. Pungdol lagayam. Iso asaan arumba nga pagbutngan ti ibaga ti tao, asaan ang napanagnikan, paray. Nupod no, wenno sa. Ay na, Kapitan! Saan arumbang apagbutngan dagiti banag, asaan mo pa'y anapanagnakan? Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabali pa'y aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Triple R. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangal.